Aha, kinan nos ta den Oasis Fishing Shop. Un saludos pa mi brothernan aya na Boneiru, mi brothernan na Kòrsou i tambe pais Aruba. Preguntanan ku ta bin via mi YouTube, mi Facebook, mi WhatsAppnan, esunnan ku tin mi numbernan. Ata mi aki mi ta bai duna un tip chikitu lihe lihe, esunnan ku a puntra, Chito kon bo ta piska na baranka pa bo spar material? Oke, mi ta un gai ku ta piska na material na baranka pa hopi aña kaba, ma tèst diferente manera. Aktualmente mi ta piskando ku ròt i mi ta usando e materialnan ku bo ta wak riba nan riba mi ròt. Mi ta usando mi braid, mi ta bia aki mi a pone 50, pero mi tin depende ki mi ta bai hasi, si ta kès mi ta kès ku 30, si mi ta piska wak pirunchi, loke sea na fondo mi ta usa 50, aktualmente awor ki mi a kambia bai den 65. Mi ta usando e anzuelonan aki, marka Owner, Gorilla, Light Bait, mi ta usando Lorin. Size 3 y size 5 mi ta usando depende con e tempo ta mi ta usando chumbo size 2 size 3 y bo bay te na size 4 como leader pakico mi ta usando fluorocarbon como e no leader como e shocks line e parti cu bo ta haya mara na e braid despues e load ta bay core riba dje kinan no por wak e load ta core riba djele pakico mi ta usando fluorocarbon akinan mi ta usando fluorocarbon si mi ta usando 50 mi ta bay usa 65 60 pero hopi bia bo usa mas diki cu bo braid bo braid ta bay rementa y tur cos ta keda tin bia bo ta usando 50 usa 50 tambe ta bon of bo ta usa 65 pero menos forsa na bo liña dilanti of bo ta pone igual 50 50 50 pa mi ta tambe lo ta ideal. Pakiko mi ta pone fluorocarbon? Pasobra fluorocarbon ta mas resistencia na na piedra y si un pisca grandi come bo waya pasobra mi ta usando waya cortico come e waya mes e ta yega tin bia te na e leader si e ta mono one time e ta corta si bo ta usando mono tambe cu e hak den piedra e ta corta mas lihe cu bo si bo usa ghost line ghost line y nan no ta wak e ora e cay den awa. Anto, ki ta pasa ku esaki ta e ta mas resistensia na piedra kibra, e no ta kibra asina lihe i e ta slip bai i e ta resistensia na golpi ora ku e chumbo bati na fondo. Pasobra hopi bia mono ta bai abou bai abou bai abou bam e ta bati na fondo e mesun chumbo tin chèns di kap bo liña, ta e no ta kap e lihe pero momento ku bo ta trahando ku bo piska e ta rement'é. Esei mi ta usando e fluorocarbon ku ta un 100% marka Hisis. Y resulta mi hopi bon. Por wak mi videonan riba YouTube y cudanan tur magara. Waya mi ta usando waya. Si mi ta usando 50 mi ta usando mas cerca di dje 45 of mi ta movele pa 65 libra cu ta mas mesun un libra cu esaki. Kinanan bos por wak e lider. E lider mi ta pone tin biaha un brasa. I si e baranka ta hopi haltu, mi ta usa dos brasa ful habrí. Pakiko? Pasobra si mi yega einana, mi por tene riba esaki lant'é. Anto e W-knot mi ta usa, ainda mi no por mara FG, pero mi ta usa un W-knot i mi ta kontento ku mi W-knot, mi ta garando hopi hopi piská kuné. Esaki ta un free load ideal i mi waya i mi anzué. E armashon aki ta esun ku mi a gara e kabika bai. Di 12 ki, 12.5 kilo, un African Panther. I pakiko mi ta usa esaki? Hopi biaha nan ta kome ku mi has, anto esaki ta keda pegá na fondo. Anto, dor ku mi ta keda move, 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 tin piská, kaweta i hambra ku ta tira riba esaki. E piská yama pirunchi. Hopi biaha pirunchi ta saké pa mi usando esaki. Alaves, ora ku mi mi kaba ku e bula, mi bin kuné lihe lihe, ke ta bashí, hopi biaha mi ta bin kuné lihe lihe lihe, mi ta pega yafer, chicheibu. Piskanan di kareda ta kohe riba esaki. Nan ta wak e komo pluma. Pasobra bo ta kore boni ke eseinan òf pluma, nan tambe ta wak esei na baranka. Bo ta bin kuné mas lihe ku bo por i bo ta pega nan. Esaki ta e setup ku mi ta usando i mi ta kere si tin mas pregunta riba e setup aki òf riba ideanan ku bo tin pa kompartié ku mi tambe ta bon bini. Pero esaki ta un setup ku ami ta usando aktualmente. Esaki ta e braids, 50. Mi leader line 65, mi chumbo size 2, mi lorin size 3, mi wire 44, mi anzue, su size ku mi ta usa ta size 1 di Gorilla Live Bait. Ku e setup aki mi ta piska felis na baranka, mata mi pirunchi, mata mi bers, boso mi por wak e videonan ku mi ta pone riba YouTube. Esaki ta loke mi ta usa, ta keda na abo si bo ke usa eli. Of bo ke bai mas light ta bo mester sa bo ta baha mesun materialnan aki bo ta bai esaki mi ta yama e free load chumbo liber chumbo liber ke men ora ta na fondo e piska ta sali bai e chumbo ta keda un kaminda e liña so ta bai bo ta dune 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 sera lock klapa i e material aki no ta pega hopi tur ka teste ku mi tur ka bai piska ku mi a eksperensia ku ami no ta pega hopi mi tips pa bo ta bo felisidat. Nos ta topa te na e next video.